batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te hás gorí mor Ruáingga zati báiyain ókkol, onora buzíbolla kucíc goró, koum ibár bútore bák bák, forok forok, alok alok, tin sair dhilla bák ói giyé goi. Zeén niki Ruáingga en goilé uggúa koum, uggúa zat, uggúa dórmo, ek dhilla dórmo, forok honó no accíl. Fítin Bangladecór kemot zonor baade koum ibáre forok forok, alok alok, bák bák kella gorágorí óiye. Iín hon maincé gorédde, iínor sábut onorá tuwó. Añára Ruáingga en goilé moddor, Ruáingga zat uggúa, dórmo uggúa, musolman beggún. Tóile zeén niki kessú Indur feçottu óiban, kessú kaferor feçottu óiban, kessú dase mani ki, giyanoni Mogor feçottu óiban, ar kessú musolmanor feçottu óiban, endilla tin sair dhilla kella ói giyé koum ibár bútore. Añára tohón zorurot deki koum ibá beggún miliyaré ettefak unity óiyaré nizor azadilla añárattún hámaka freedom fighter boniyaré dase Arkanor mazé self defense goriyaré dase añárar right ore añárattú tuwa foribó de uggúa ottó. Lekin añárar koum ibár bútottún eto dhilla kella óiye, kessú Indur feçottu óiban, kessú Mogor feçottu óiban, ar kessú Ruáinggar feçottu óiban, eto dhilla kella ói giyé goi. Yiánor mesal óiye de. Oke, sóiyi hók tuadde uggúa añárattún fighter asé, freedom fighter asé, Arkanor zobinor mazé koumor azadilla bóli din bodin larái gorí ar nizor foran der, ló der, sirif koum ibár hátire, koum ibáre basai loibolla, zulumottún nelaibolla, azad goríbolla saádde, zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé. Onora beggúne hoi faro sóiyi honnúa, golot honnúa. Eto din foijjonto tuáñra sóiyi golot forok gorí no faro goilé, añárar ekkán Allaye de asé mani ki insán bóli ói demak diyé, elóm tákok ar de no tákok. Elóm no táile fúdda demak kán diyé de, yián loi fúdda buzón sá de ki, sóiyi ubáre hoó de zibáye moidanot lami ham goré íba sóiyi, ar golot háre hoó de, zibáye moidanot no zaiyaré, mozulumor tole tole góli góli zulum goré, adde maçal goré, kúni goré, dhahaiti goré, íba sóiyi no, íba golot, batel. Hétolla bóli añárattún Indu, Musolman, Mog, dase mani ki Mogor feçottu, Indur feçottu, Ruáinggar feçottu, íban tin sair dhilla forok kella óiye hoitó sailé, onoráre añí buzái di. Uggúa asé RSO, ar uggúa asé, dase mani ki ARA, ar uggúa asé ARSA. Tóile party duwá tinnúa, ar uggúa Islami mas asé hoór, óine? Tóile héçe bútottún sóiyi uwáiye, sóiyi zibáre hoó íba ARSA. Sóiyi zibá asé íbaye ARSA zuron diye lóti, cúruttu lóti e foijjonto Arkanor zobinor bútore ham gorédde onorá deikkó. Hoóiyo faro. Bormar zalem military loi larái goijjé, hiyar baade de asé Mog bagi terrorist asé de, itarár loi larái gorát asé hámica. Tóile hók tuadde fighter íbare fura koumottú sáat diya no foribó. Fúañti ítarare lamiyaré modot gorá no foribó. Tará ziyán saár híyan taráre diya no foribó. Tarár fúañti añárattú beggúnottú raábari gorónnan zoruri accíl. Lekin kiyé goillé ar kiyé no gorér, eén kella ói giyé goi. Héndilla kella ói giyé de mesal, hodúne bák bák gorí, alok alok gorí, íte thani uikká loi zargói, íte thani o party golar goi, híte thani e party golar goi. Eto dhilla party kella ladde añárattún? Añára de beggún Ruáingga zat, añárar moksód óiye de, beggúnor moksód óiye de ki Arkanore azad gorón. Ar hodúne alok alok party banaiyaré manúic sibi dóri Bangladecór héçake rakí don, Arkanot larái goitté zaito no don, ziíne niki hodúne átiyar dóri Bangladecór héçake manúic ókkol uikká zaito no der, thani aró tarár party golar, toi manúic tarár party gola de iín ki gom táke, naki manúic iín hóraf ói zagói? Manúic iín hóraf ói zagói de onorá hoi faror. Nicá, gaza, dabili, zabi zabi, cis ókkol iín besa kina gorón mani hárami fótor mazé duñron. Toi Ruáinggar fuain iyaré, Ruáinggar hókolla lamiyaré Arkanot na jihad gorón goi accíl. Ei border gujjar mazé suor, dhahaiti, bormaci, WI besa kina, iín gorédde ítara de honó koumolla hók tuadde no, hítara de tará códori, tará sifuari, tará gorédde tarár feçolla. Tóile iín de honó mujahid no, híinoré saf saf gorí hoói dile ki óiye, iín dhahait bóli, híin óiye de Ruáinggar dhahait. Ziíne niki border gujjar mazé abi zabi foñsa gola cis loi aré lara sara goré, besa kina goré, híin party honnín hoi faro? Foila cúrut RSO, dui lombor mazé Nobi Hosen group, ARA, tin lombor mazé Islami mas, manúic iíne ki goré de? Foñsa gola cisore, ganda cisore besa kina goré, koumore hotta goré, zulum goré, Koumor bútore goli goli ar dase manúicore cánti faito no de, rait din zulum gorer de ibá. Nahók party ziín asé hín. Hókkor party zibá asé ibá hoçé? Moidanor mazé kaferor loi lorer Arkanor zobinot. Hókkor party honnúa? Onora sino. Becók sino, bála gorí sino. Zibáre hoó ARSA, Arkanor zobinor mazé bocóbac gorédde, cítkal zargói, hóran zargói, baricá zargói, zor baricá matár uttú zargói. Hoçé zuñr, hoçé sáti, hoçé gór, hoçé tor, honó sára thíkana sára. Ene Ruáingga koumor azadilla hókkolla roidot furi furi, zorot bizi bizi, cítkal matár uttú sáni sára fuai feli, gorom giyat asé, gorom hombol sára, cítor bazu sára. Héngori ar koumor azadi hók tuadde Arkanor zobinot. Arkan Rohingya Salvation Army. E báiyain iínolla buli fura koumottún dua gorón accíl, tarár fúañti zaiyar fúañti ham gorón accíl. Aijja tarár fúañti zodi onora beggúne sáat dita buli, Moge engori dase Ruáinggare fit báñgi no faittó. Ruáinggare fitor modde Mog bagi añth boi no faittó, kira báñgi no faittó. Buzíbolla kucíc goró. Aijja onora sóiyi golot forók gorí no fari. E party, o party, e party, partyr obab nai. Bangladecór hé dhake aró tinnúa party asé. Party híine azadi no tuá. Party híine koumore besíbolla de, koumore zulum goríbolla moka gorí raikké de ki? Party híinor modde thani thani ukkáttu ikkáttu fuain ókkol dóri ani gólon, boska búa don, WY boska, ikkáttu ikká loizon, ikkáttu ikká anon, átiyar dóri dóri gaát di di, códori gorón. Tarár fet falon, tará honó koumor hók tuwon endilla nái, dahá no za foijjonto. Átiyar zuraiye party banaiyé, uggúa Mog maijjé de asé né, Arkanot zair uggúa Mog bagire. 5 minit tiya er Mog bagire lorái gorí goijjé de asé né, ziín ARSA farsa hoór. Tóile ine ki Ruáingga koumolla hók tuadde né? Tuaiyé né? Tuaibó né? Acá asé né onorattú ítararore? Acá iín bad di félo. Sóiyi hók jomat zibá asé Arkanor zobinot ibár sáat dibolla kucíc goró, aijjó kucíc goró, aijjó kessú thaim táiti. Mog bagittún ar tinnán cóor baki asé de bóle ar uin loiya óigiyoi. Tóile híin loiya óiye de óile, Moge zodi hókumot elan gorí félaiye de óile, onora hoçé zaiba? Ruáingga koum hoçé zaiba? Tuáñrare de no loibó Moge. Kiyá keén goríba? Aijjó Mogottú loiya no óite nize bade kessú kucíc gorí ar nize hókdar mirasdar bono Arkanor zobinot. Ruáingga koumor átiyaror party zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár fúañti sáat diyaré, urussúr larái solaiyaré, Mog bagire Arkanottú neelai félo. Arkan loito mone hoódde óile, azadi loito mone hoódde óile, Arkanor zobinot zaito mone hoódde óile, nizor gór duaror decót zaibolla mone hoódde óile, nizor gór duar zaga zobin ziín Moge dohól gorí raikké iínore wafes faito mone hoódde óile, ham yián goró, Arkan Rohingyar fúañti miliyóre sáat diyóre, Mog bagir de asé Mongdu Busidongottú clear operation sáf gorí félo.